Yo B, what's up, dog? Yeah. What's up? Sky. It's right there. Like shit. Okay. Uko the program was what what. Ndi vha bomo vha vhona ndi maduna ane hezwi vha sa vhoni studio ya khou rekhoda hu khou itiwa hezwi. Hezwi tshi ri behind the scene zwine zwa khou itiwa. Yeah. Avha ndi vha pride ya. Okay. A jana relax na tungufhala like if I think a tshi khou bva afha. Mara muthu wa hone ene funa a vha hone. Muthu wa ḓo khou kuba hafhala. Kha vha khou na miṱodzi ya ṱoḓea. Zwa zwino ni kwamba I ḓo ṱoḓea. Ni khou fara na ṱhonyana. Ni tshi khou kweta ni kweta ni tshi kweta ṱhoho. Ndi na problem zwa vhudza zwino. Ah, kha ye ndini songo shavha hafha no. Ndi band since. Yeah. Yeah, dini. I don't want okay. Kave free. Mathada shango a fheli. Ulira